Pada tahun 1986, sebuah ekspedisi menggali lebih dalam gua Gunung Owen di Selandia Baru, ketika menemukan sebuah kaki burung yang sangat besar dan secara mengejutkan terpelihara dan utuh. Setelah diperiksa bahwa cakar itu milik Upland Moa, seekor burung prasejarah besar. Burung Moa memiliki badan kekar tinggi besar, leher yang panjang, kaki yang panjang dan besar, kepala yang kecil, dan bulu yang berwarna coklat kehitaman. Habitat burung Moa antara hutan dan padang rumput, dua bentang alam yang tersedia di Selandia Baru.